Иглин районы Түбәнгеләмәҙ ауылында Украиналағы махсус операциялға катнашкан 2 һалдатка мемориаль тақта таш ҡуйылды. Рядовой Андрей Ромащенков менән Изгар Шейхисламов хәрби хәрәкәттәрҙә батырҙарса һәләк була. Яҡындары тыныслыҡ өсөн ғүмерен йәлләмәгән һалдаттарҙың икеһен дә ысын патриот, изге күңелле кеше итеп тасурлай. Егеттәр бала саҡтан уҡ хәрби булырға хыялланған. Ошо ауыр хәлләр башланғас беҙҙең илдә мин Андрейға звонить иттем инде. Андрей, может, йөрөмәҫһең бер ҡаяҙа. Но Андрей, как это мин не пойду? Их же надо остановить, диде. А если мы все будем по домам сидеть, кто их остановит? Аның шундай һүҙҙәре булды. Президент указы буйынса Изгар Шейхисламовтың батырлығы үҙе һәләк булғандан һуң ҡаһарманлыҡ ордены менән баһаланды. Награданы һалдаттың тормош иптәше Алина Шейхисламоваға Иглин районы хакимиәте башлығы тапшырҙы. Мәтәм митинги мемориаль таҡта ташҡа сәскә һалыу һәм геройҙарҙы 1 минут тынлыҡ менән иҫкә алыу менән тамамланды. Улар тыуған илебеҙҙе, беҙҙе яҡлап, үҙҙәренең хәрби бурысын үтәгәндә ғүмерҙәрен бирҙе. Егеттәребеҙ яланда ҡалһа ла, уларҙың дандары, исемдәре мәктәп тарихына мәңгелеккә яҙылды.